Mati hati lebih bahaya daripada mati tubuh. Nyoe kepada saudara kamoe bandum, nyoe sira taduek-duek nyoe, neutulông dengar jawaban, bék rugoe geutanyoe. Pertanyaan adalah yang sangat-sangat benar-benar nilainya luar biasa. Pakon? Kematian yang berbahaya, kematian yang modern mana? Peue maté tuboh nyan nyang geukheun bahaya? Sabab teuh maté tuboh han tareumpok taubat. Ataupun maté teuh geutanyoe mantong wét-wét lam donya. Nyang bahaya nyang teuk, nyang bahaya kon maté tuboh. Maté até nyang bahaya. Buta mata hana peue-peue, nyang bahaya buta mata até. Buta klo punyueng hana masalah, yang bermasalah kita tuli dengan pendengaran hati. Neujaweueb lé Abi Wahab Asy-Sya'rani, bahkan dudoe neupeurjeulaih lé Asy-Sya'rawi. Peue neupeugah lé gobnyan? Sesungguhnya kematian bukanlah malapetaka yang besar. Hilang nyawa di kandung badan itu bukan malapetaka besar. Kenapa? Kadang-kadang dengan kematian itu kita bisa mendapatkan nikmat yang sebenarnya yang sudah lama kita tunggu, yang dikatakan dengan nikmat syurga. Bahaya maté, meunyoe ureuëng maté, gobnyan awai maté até, dudoe maté tuboh. Nyoe nyang bahaya. Han trok-trok bak geutobat. Nyang geuyue jaga nyawöng nyang na lam badan hana pat peutheun teungku. Tapi até seumantong udeb badan, mantong na pat tapeugleh, mantong na pat tapeulaku. Maka jagalah hatimu, jangan sampai dia itu mati di luar. Pakon meunan, pakon bahaya maté até ngon maté tuboh. Tajak peugah maté bak ureuëng maté até, hana urusan. Hana iya geuh meutingai geutan. Tetapi bagi ureuëng nyang maté badan udeb até, dia itu akan tetap hidup walaupun setelah kematian. Artinya, ureuëng-ureuëng nyang meuiman, ureuëng-ureuëng nyang seulamat iman, para aulia-aulia Allah, gobnyan ka meuninggai, tetapi seolah-olah mantong udeb. Artinya, pesan-pesan kebaikan masih tersampaikan bagi gobnyan. Alhamdulillah. Lagée teuthèe pertanyaan. Na bahaya maté tuboh? Hana. Meunyoe ngon nyan trok lam syeuruga, adak jeuet uroe nyoe ju meuninggai. Keupeue teuma treb that dalam donya nyoe meutamah desya lom, nyoe teungoh tatobat nyoe juga meuninggai. Meunyoe tasayangkan, tapulang bak Allah. Nyang bèk jak poh droe. Sabab ureuëng poh droe nyan kon ureuëng tobat. Nyang keudua,